KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoraluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput, soorlu assimi uani takusinnaasatsitut isiginnaartorpassuaqarpoq. Tassalu bronzennanniuttussat isaanissaat maanna utaqqisaaginnalerpoq. Siulliullutik iseriartortut aajukua Aqissiaq Maniitsuminngaanneersut uani unamminermi tungujortunik kiateqarlutik unammissamaartut ippassaq pissangatitsisimaqisut. Takussavarput una unammineq qanoq naammassineqarumaarnersoq. Unammisassaat uani unamminermi qorsorpaluttunik kiateqartussat Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq maannakkut iseriartorput kingulliullutillu uani unamminermi aqutsisuusussat dommerit isereeriarpata arsartut ilisaritinneqareerpata taava tamatuma kingorna makitsinereerpat ukioq manna angutit tinersimasut assammik arsarnermi pissartanngorniunnerani bronzennanniunneq pissanganarsinnaalluartoq aallartittussaassaaq. Aajukualu Aqissiarmiut arsartui. Ippassaq unamminermi Angutimmarik Kreutzmann aamma Akutaaneq Kreutzmann immikkut Nagdlunguarmiuninngaanniit paarineqarput. Nagdlunguup tamanna ippassaq iluatsippaa, takussavarput taanna ullumikkut sakkueqqinniarneraat. Inuuteq Silassen Dahl unammersuarnerit ingerlaneranni akisussaaffimmik tiguseqattaartorujussuuvoq, taamatuttaarlu Malik Rosing taavalu aamma aatsaaginnaq ilisaritinneqartoq. Målimiittuusarlunilu avalassimaqataasartoq Immanuel Lennert målmandinut kiateqarluni una unammineq aallartissavaa, takussavarput unamminerup ingerlanerani kiat tungujortumik qalipaatilik atiumaarneraa. Taavalu soorunami nummer 66 kingulliullugu taanna ilisaritinneqareermat, taava Nagdlunguarmiut arsartui maannakkut ilisaritinneqassapput. Lars Rasmussen ulluni siuliini aamma ajunngivissumik arsaqattaarpoq, ullugissariarluni assiilluarnerparujussuit naammassilluaqattaarpai unamminerit ingerlanneqarneranni. Målmandeqataa Suersaq Bum Nathanielsen ippassaq aamma pingaarutilerujussuarnik Aqissiamut unamminermi assiilluaqattaarpoq. Nummer 7 Lars Møller aamma aallartilluariaraangami iliminut pingaarutilerujussuartut inissisimasarpoq. Patrick Larsen singernermigut ullumikkut ippigisaqalaarpoq. Takussavarput unamminermi uani qanoq tamanna malugitigiumaarneraa. Iligiit oqarnerattut nalunaaquttap akunnerata aappaa affaa qaangiuppat anniarniaruni anniarumaarpoq. Suu. Uani unamminermi annernartua kingallalaariarlugu. Tassa uani oqaloqatiginikuuakka Akutaanikkut ippassaq immaqa siulliullugit Nagdlunguakkut ippassaq taanna iluatsilluagartik. Imminnullu ilasseqatigeereerpata tassa unammineq aallartilluinnalivippoq. Tassa Nagdlunguakkut ippassaq iluatsilluagartik taanna atoqqiinnarniarpaat, ukua Kreutzmannikkut qatanngutigiit arsarnermi peeqqallugit sassaqqaffigalugit taamatut, kisianni aamma illuatungaa oqaloqatiginerani aamma taannartaa ilimagisimavaa taamatut pisoqassasoq. Taavalu ippassaq eqqartukkagut taakkua unamminerisa nalaanni sassarfigitikkunik ilaatigut immaqa misilinniarpaat 7 mod 6-erlutik, tassa målmandertik anisikkallarlugu. Aamma ilaatigut immaqa screeni, ukua sassaqqasut ajoqusersoriartorneqarlutik Akutaanikkut Angutimmarillu arpallutik paarsisuminnik qimaasillugit taamatut misileraaniarput ullumikkut aamma ippassaq takugatsigu, inuusuppallaalaarunartoq taama angitigisumik akisussaaffimmik tigumminissaminut Malik Rosing suli misilittagartoorsuunnginnami taama pingaaruteqartigisumik saassussisaqattaarnerit iluatsittaqattaarpaat kisianni aamma immaqa oqaatigisinnaavarput nukittunerugaluartut Aqissiakkut. Aamma uani unamminermi apeqqutaasorujussuusussaassapput målimiittuusut qanoq assiilluartigisaqattaarnersut. Nagdlunguup målimiittuut ukua imminnut tapertariilluartorujussuupput Lars Rasmussenikkut Suersarpum Nathanielsenilu. Aappaa iluatsitsivallaanngeriartoq aappaa isertarpoq. Pingaarutilinnik asseerusussuseqartorujussuulluni takussavarput uani unamminermi qanoq iluatsitsigiumaarnersut kisianni målmandi arsarluassappat assersuisut uani unamminermi aamma pingaarutilerujussuussapput. Aajuku isiginnaartorpassuit nuanneq taama amerlatigisunik isiginnaartoqartumik unammersuarnerit naammassiartorneqalersut. Qularnanngilaq finale aallartileriarpat suli isaasut amerlanerulerumaartut. Tassa isiginnaartut suliluunniit aallartinngitsut nippareerput aajuku. Nuannerniarpasippoq una unammineq. Ungataaninngaanniit aqutsisuusunut tusaaneqarnissaq ilungersunalaarsinnaassagunarpoq uani unamminermi. Aamma. Aqissiaq uani unamminermi siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Inussivik kiatsikkiartuaarusaarnissaat finalip tungaanut taanna innukkiartortillugu aamma malunnartarami uku arsartunut aamma sunniuteqarsinnaasumik, unamminerpaalooreertut naggaserlugu aamma inuit amerlanerusartut, qasunarnerusarpoq. Kisianni aamma killormooratigut finalertilluni anniaatit qasuneq tamakkua katattuusisarput, aamma iisartakkani nipaallisaatini arlalinni iisisinnarluni aammalu immaqa, tarnutit kissassaatit tamakkua tapillu tamakkua iluaqutigalugit unamminerit naggaserneqarajuttarput. Isiginnaartut soorluuna nuannequtaangaatsiarniartut unamminermi tulliuttuni marlunni. Suu. Unamminermi siuliani soorunami isiginnaartoqarpoq kisianni maannakkut suli isiginnaartut amerlaneruleriarmata aamma isiginnaartut eqqaamassannguatsiaqaat ippassaq ualilluinnarnerani unammineq kingulleq pissanganaqqisoq sekundit kingulliit tikillugit nalunarluni timersoqatigiiffik Nuuk finalimut anngukkumaarnersoq imaluunniit finalertussaq Aqissiajumaarnersoq. Assorsuaq aamma naggasinnera naggataa tikillugu Nagdlunguakkut sukataarput. Ukua Aqissiakkut aamma ippassaq nammineq pisuuinnanngillat kisianni aamma illuatungaani qiviartariaqarpugut Nagdlunguakkut arsarluangaatsiarput ippassaq. Bronzennanniunneq aallartippoq. Aqissiaq siulliulluni arsamik aallartitsivoq. Akutaani Kreutzmann aamma Angutimmarik Kreutzmann ingerlaannaq immikkut maanna paarineqalerput. Taava takussavarput tuniluaateriaatsit qanoq ittut atorlugit Aqissiarmiut ammaariarniarnersut. Inuuteq Silassen Dahl tigummineqarmat. Frikastertussanngorput. Akutaani Kreutzmann. Aamma kiserngorluni Marius Fleischer. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput. Iluatsinngeqqalaarluguli. Tassa. Nagdlunguakkut massakkut periarfissaqarput uani unamminermi siuaqqaassallutik. Taakkua aamma arsartariaaseripajaarpaat, saassussineq sivisooq. Ukiorpassuarni aamma taanna takusareerparput. Lars Møller, målit uniorlugit. Iluatsittuartakkani tamatumuuna iluatsinngilaa. Immaqa arsaq quasanaarnerpaa. Naatsorsornerliuallanngikkuniuk. Puigortuuleraluarlugu paarisassani siuarfigipallappaa. Tassa. Ippassaq aamma maluginiarnarpoq una, Aqissiarmiut tunuata tungaani arsamik ingerlatsisui pulagaangamik tunisassaq Tulliuttoq piareerinngitsoq pisaritsittaqattaarput Nagdlunguarmiunit. Takussavarput uani unamminermi qanoq tamanna piareersarfigisimagassaanerat. Niels Jørgen Jensen periarfissarsiorpoq. Patrick Larsen. Tassa qularnanngilaq aamma Aqissiakkut akiniaarusussuseq massakkut pigissagaat aamma sukasaataasarput taakkua, unammineq siulleq ajorsarsimatilluni naligiissimatilluniluunniit takutikkusunnartarput tassani kikkut nukittunerunersut aamma qularnanngilaq taanna pigissagaat Aqissiakkut. Dommerip tallini kiveqqajaalissagungaalu Jørgen Wetterlein isertitseriaraluarpoq iluatsinnagu Angutimmarik Mike Kreutzmann. Aammalu Lars Rasmussenimik suli isertitsisoqanngilaq. Minutsit pingasungajaat. Suu. Aamma Angutimmarik aatsaannaq iserteriaraa inissilluangaarujussuannginnami. Suu. Lars Rasmussen nangigami qaangerlugu isertitseriarniassagaanni teqeqquinut inissilluangaatsiagassaassagami. Lars Møller uani unamminermi isertitseqqaartuulluni. Tassa uku unammisut bronzinnanniunneq ujaminnannissaq aamma pingaaruteqartaqisoq iligiinnut tamanut. Taakkua pissanganartorujussuuvoq. Tassa taakkua Aqissiakkut arlaatigut iliuuseqarfigisassaat, titarnerup killinganernarniaqattaarniarunikku taavalu misilittagartuujunani una Malik. Ikiorluartariaqarpaat ilaasa, titarnerup killinganut immaqa pulaannaratik silataani nuisaqattaarnerullutik. Suu tassa eqqarsaatigisassaasit ilagissavaat Nagdlunguup assersuisuini nukittunerpaat qeqqaniipput. Suu. Knud Clausen Skifte. Taavalu Niels Jørgen Jensen, kiisalu Jørgen Wetterlein, taakku pingasut qeqqani Aqissiarmiut titarnerup killinganiittuinut unammillerniapiloornartussaassagunarpoq uani unamminermi. Jørgen Wetterlein isertitseriakkamini iluatsitsinngimmat. Minutsit tallimassaat maanna ingerlasoq Aqissiaq arsamik aallarussuuvoq. Angutimmarik Kreutzmann aamma arsaq sapagingajakkamiuk arsap siumut ingerlanniarnerani taamaattumik iserteriakkani iluatsippallaanngilaa. Nagdlunguaq måliminnut marlunut siuarnissaminut periarfissaq ingajakkaluarlunilu tunniunnerliukkat minutsit taama ikitsigisut iluanni amerlapput. Suu. Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Ukkaak Inussui nippakkami. Jørgen Wetterlein mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Nagdlunguaminngaanneersoq. Tassa Aqissiamut pingaaruteqaqisoq ukua Akutaaneq Kreutzmann, Angutimmarik Kreutzmannilu periarfissaqartillutik taamatut saassussinermi, sukkasuumik saassussinerni peqataasarnissartik, ammaassiniarnernut. Taakkua sassaqqaffigitiinnaavinniarunik tamakkua periarfissat aamma atorluarneqartariaqarput. Nagdlunguakkut periarfissarsiorput. Aqissiaq 6-0-imik taasagaannik tulaqqalluni assersuivoq. Knud Skifte. Tassa. Tummaqqaarsimavoq, taamaattorli titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq, qaangerlugu paarineqarsimasoq dommeri Jesper Sørensen naliliivoq aajuna. Suu. Aamma aap suu ilummut tummareerluni isertitseriarmat Lars Møller strafferluni isertitserialerpoq. Imaanueqqap qanoq unammillertigissavaa, Lars Møller tassani ajugaavoq. Nagdlunguup isertitaasa aappaat maannakkut isertinneqarpoq. Sulilu qatanngutigiit Kreutzmannikkut immikkut paarineqarput. Tassa. Aqissiap isertitseriarnissaminut periarfissarsiorfigisinnaasaasa ilagivaat bakkini taaneqartartut taakku avaqqullugit isertitseriarnissamut periarfissarsiornissaq Akutaaneq Kreutzmannip tunniuteriakkani iluatsinngitsuulaarpaa. Suu. Uani takuarput Akutaaneq teqeqquanukartoq aamma periarfissaq ilaanniikkami taanna, Inuuteq Silassen Dahlimit krydserneqarluni. Ukua kisianni aamma iluaqutaasarsinnaagami Kisianni ippassaq iluatsinngitsuugaa taamatut sassarfigitillutik. Inissaqarnerulertarami ilagiit sinneri. Taamaattumik kisianni ippassaq Nagdlunguakkut assersuinermi tassani ajugaapput. Taanna allatut massakkut taktikkertariaqassagamikku pilersaarutit allat. Niels Jørgen Jensen, Lars Møller, aammalu isertillugu. Lars Møller uani aallartilluaqisoq. Nagdlunguup isertitaa pingasuusut tamarmik Lars Møllerimit isertinneqarput. Nuutaq Silassen Dahl isertitsivoq. Takkaak Maniitsormioqarpaluk. Soo, assut. Nagdlunguakkut periarfissarsiussallutik. Tassa taanna nukittuffigisarpaat Nagdlunguakkut taamatut eqqissillutik periarfissat utaqqimaaraangamikku kisiannili sukkavallaamik måleriapallakkaangamik taanna immaqa sanngiiffiginerpaasatut taasariaqarpoq soorlu aallarteqqammernermi Jørgen Vetelani asserneqaqqalluni måleriarpoq taakkua. Taakkua pinaveersaartariaqassavaat Nagdlunguakkut ajugaarusukkunik. Patrick Larsen. Singernerminik ippigisaqarneraangaat aalassoringaarami. Soo. Lars Møller. Periarfissarsiornerat sivitsulerpoq. Tassa. Qutsiakkut Malik Olsen, aammalu arsaq kaavisillugu isertigaassaarpaa. Arsaq tigulluannginnamiuk. Sakkortuumik iserteriarnissaanut periarfissakilliorami taamaattoq torrallagialluinnaqqissaarpaa. Soo. Aqqutaa tamaat arriitsumik isigivarput. Soo. Tassa unammineq naallugu soorluuna taamatut naligiiffiuniartoraasi ippassartut. Niels Jørgen Jensen appakaappoq. Imaanooqqap tamanna asserluarpaa. Sinatungaaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Jørgen Vetelin, Niels Jørgen Jensen, periarfissarsingajalluinnarpoq. Mianersoqqussummik Angutimmarik Kreutzmann nittaavigineqassaaq kingusinaarfigingajaqqallugu tigummigamiuk. Aqissiarmiunut mianersoqqussuk siulleq. Minutsit qulingajaat ingerlariakkatapput. Patrick Larsen isertitsivoq. Patrickip uani unamminermi isertitaa siulleq, Nagdlunguarmiut isertitaasa sisamaat. Målit qulit iluanni, måli isertut arfinillit amerlagisassaanngillat. Soo. Inuuteq Silassen Dahl. Målit uniorlugit isertitseriareersoq ilimagisinnaavarput uani periarfissarsiorniarnermi periarfissap takkutivinnissaata tungaanut Nagdlunguarmiut tunioraanerminnik ingerlatserusarumaartut. Nagdlunguami. Patrick Larsen isertitseqqippoq. Uani unamminermi isertitami aappaat isertillugu aallartilluarpoq aamma Patrick Larsen. Akutaaneq Kreutzmann. Arsaq natermut tutsinaarlugu. Periarfissangaatsiarsuarmik pissarsilluaraluarpoq. Kaali Fleischer Nagdlunguamiit isertinneqarpoq. Jørgen Vetelin anisikkallarlugu. Lars Møller alloqarpallaarmat Aqissiakkut arsaq tiguaat. Minutsit 11-it sinnilaarlugit massakkut ingerlareersut. Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Tassa sakkortunerusumik sakattarneqanngeriarluni pississinnarluni isertitseriallaqqissutsi atorluallattaavaa. Soo. Målinik kiassutaasut marluk. Takussavarput målinik kiassutaasut uani saassussinermi Nagdlunguup ilaqqissinnaassanerai. Niels Jørgen Jensen, Patrick Larsen, Kaali Fleischer. Niels Jørgen Jensen. Aamma titarnerup killinganut Knud Clausen skifte. Aammalu alloqarpallaangajakkunaraluartoq. Aajuna sandimut tunniunniartuusaarsinnarlugu Kaali Fleischerip Kunuuti tunillualaavikkamiuk. Illuatungaani aamma periarfissangaatsiarsuarmik Aqissiarmiut pissarsigaluarput. Knud Skifte atia taarusungarakku 49 aamma taangajappara. Patrick Larsen. Aammalu isertitsilluni. Patrick uani unamminermi isertitaasa pingajussaat. Taavalu aamma Aqissiarmiuni Robert Lyberth mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Målinik kiassutaasut sisamat ilaqqissappata imaassinnaavoq team timeouternissaq Aqissiarmiut pisariaqartileraat. Suu. Inuuteq Aqissiaq arsarluaqattaaqusoq. Ippassaq ajorsarnerminni allannguerusussangunaraluaqisoq kisianni aamma ippassaq Aqissiamut ajugaasimaneq Nagdlunguarmiut imminnut tatiginerannut aamma ilapittuutaasimassaqqooqaaq. Suu. Akutaana Kreutzmann. Isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Tassa aatsaannguaq kusanavittumik qaangeraagaluariarluni natermut tutsippallaartoorlugu isertitsinngitsooreerluni massakkut isertitsivoq. Minutsit 14-ingajaat maanna ingerlareerput. Assorsuaraasi minutsit sukkapput. Suu, unammineq Patrick Larsen nuannermat. Taanna avaqqussilluni, taanna qaangeeriaqattaarnini maannamut iluatsippaa. Suu. Aamma aalassarikkami illuatungaanut, talerpiata tungaanut ingerlasuusaarsinnarluni saamimmut sanguallariarluni taanna qaangeeriartarnini iluatsillattaavaa. Tassa unamminerit siuliini Akutaanikkut team timeoutimi aamma Malik Rosing. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Tassa eqqartoreerpaat uku assersuisut, bakkit nalaaniittut massakkut angutimmarik inissisimaffigisaaniittoq. Silataata tungaa taassuma nammineq paarissagaa una qeqqata tungaanut aallarpat taakkua qeqqaniittuusut assersuisut ikiussammassuk. Massakkut taanna iluatseqqinngilaat taamaattumik Albert Lyberth Alaufesenilu angutimmarikkut inissisimaffimminnik paarlaapput. Suu. Takussavarput angutimmariup Patrick Larsen uninngatinnerusinnaassaneraa. Dommerip tallinik ivippaa. Dommerip tallinik ivikkaluarpaguluunniit nukingertariaqartutut misigineqarsaarnissaq pingaaruteqartarami Albert Lyberth Alaufesen. Sakkortuallaamik Knud Clausen skiftemik tigummineqarmat Kunuuti mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa Aqissiaq Nagdlunguaq tamarmik marloriarlutik mianersoqqussummik nittaavigineqareerput. Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Målit nikiassutaasut marlunngoqqipput. Minutsit 16-ingajaat ingerlareersut muminnissaq sioqqullugu. Minutsit 30 kingulliit soorluuna aamma pissanganangaatsiarniartut. Assorsuaq. Tassa finalemi aamma qilanaartuutitut ilaatigut illersuisuni aamma oqaloqateqarnissaq taakkua pisussaapput unammineq aallartinnginnerani aammalu arsartunik oqaloqateqarnerit ingerlattussaavagut. Claus Egede maannakkut isersimatinneqarpoq Aqissiap måliani. Malik Rosing. Tassa unammersuarnermi arsarluaqattaaqisoq. Ippassarli akisussaaffik angivallaalernikoq immaqa ullumikkut eqqarsaatigereerlugit qanoq iliorsinnaanini ullumikkut immaqa arsartariaasini taanna unammersuarnermi takuteqattaakkani tigoqqillugu uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Patrick Larsen qasuersaartinneqalaarallarpoq, Kaali Fleischer periarfissarsiorpoq. Aammalu arsaq kaavisilluarlugu isertillugu. Kaalip uani unamminermi isertitaa siulleq. Kusanavittumik isertitsilluni. Målit nikiassutaasut taamaasillutik marlunngoqqipput. Tassa Nagdlunguarmiut qasuersaartitsillattaapput, aallartilluartoq Patrick Larsen maannakkut anisimagallarpoq. Taanna sioqqullugu Alfred Jørgen Vetterlein isertitsivoq. Qasuersaartillatsiarneqarnikuuvoq uani unamminermi siullermeerluni Alfred Lyberth Alaufesen isertitsimmat målit nikiassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut piffissaliunneqartup sinneruttup tassa minutsit 12. Niels Jørgen Jensen. Qanormita Kaali Fleischer. Jørgen Vetterlein. Arsaq katangakkaluarsinnarlugu. Niels Jørgen Jensen. Iluatsillugu isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Aammalu isertitseqqippoq Malik Rosing. Tassa ukua iluatsittaqattaagai massakkut, chancerujussuunngillat, taakkua taasarpagut halv chancer qallunaatut. Taakkua periarfissaavallaanngikkaluit kisianni isertittaqattaarpai, taakkua isertinngitsuullattaalissaguniit allatulaaq arsartariaqalissaaq. Suu maanna nukissaqarluarnermini arsaq ajunngivissumik inissittaqattaaramiuk isertitseriartarnermini. Suu. Malik Rosingip. Tassa Nagdlunguameersoq aamma nersualaartariaqarparput Kaali Fleischeri. Tikinneqaraluarluni. Unammisut naligiilerput. Suersaq. Alfred Lyberth Alaufesen isertitsimmat. Suersaq Borm Nathanielsen piareersimalluarneratigut siulleq måleriarneq asseraluaraa utersaarnerani Alfred isertitsivoq. Jørgen Vetterlein. Asserneqarmat. Assersuinera Aqissiap inissilluariartorpoq. Suu. Minutsit siulii, immaqa minutsit tallimat arfineq-marluk matuma siorna Nagdlunguup periarfissarsiorniarnermini isorliup tullia avaqqullugu Patrick Larsenip periarfissarsiorniarnera taanna iluatsittaqattaareersoq maannakkut. Taannartaa Aqissiap assersuinermi inissisimanermini allannguitsiarnerani Lars Møller. Iluatsinnerugami taamaattoq Lars Møller uani unamminermi isertitaat sisamassaa isertitsivoq. Angutimmarik Kreutzmann isertitseqqippoq. Aamma uani sisamassaa isertitsilluni. Massakkumut Patrickikkut, Patrick Larsen, Lars Møller, Angutimmarik Kreutzmann tamarmik sisamani isertitaqarput. Lars Møller soorluuna nujaartuungajalluni anisoq. Uuma assip isigisatta ungataatungaani, paarlatsissamaatit issiaviisa tunuata tungaani Lars Møller Nagdlunguaminngaanneersoq passunneqarpoq. Ooris isertitsivoq. Evaldsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Nagdlunguaq målimik ataatsimik siuarsimaqqilaalerpoq. Aqissiartut isertitseqqippoq. Johannes Miki Rosing. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Angusaqattaanniarunarput. Suu. Muminnissamut minutsit qulingiluaajunnaarput. Lars Møller uani assimi takusinnaavarput masaasiartippoq taanna. Uani unammeqataaqqissinnaassanngikkaluarpat, annertoorujussuussaaq annaasaq. Taanna aamma iligiinnut pingaaruteqaqigami. Arsaq natermut tutseqattaarnerani katangagakkamiuk tigoqqinnerani tutseqqillugu. Taamaattumik Aqissiakkut arsaq tigoqqippaat siuarnissaminnut. Uani unamminermi siullermeerlutik siuarnissaminnut Aqissiarmiut periarfissaqarput. Nikkulaannguaq Berthelsen maannakkut isersimatinneqarpoq. Suersaq Tom Nathanielsen assiilluarpoq. Aamma isuata tungaaniingaatsiarami isertitseriarfia. Målimiittuusumut asserniassallunga ajornannginnerumaarluni. Massakkut malunnarpoq Akutaaneq Kreutzmanni aalaniarneruvoq, ippassaq unammineq qiviassagaanni immaqa oqaatigisinnaavarput uninngavallaangajattut uku Aqissiakkut saassussinermi ajornartorsiornerit eqqarsaatigalugu. Team timeout Nagdlunguarmiunit piumasarineqarpoq. Tusaariartigu maani Niels Jørgen Jenseniunerussaaq oqaluttoq. Timma ikuanuk kanittuatuana Patrick Ileriartuup saassuttajaarniartigu. Uannakuinnerummilu ateqattaarsinnarlugu iluatsissinnaannaaqqammat massakkut aappaanut nuukkutsigu. Angreb sivisooq. Kammakku forsvari aaqqit. Tusarnaalaatsi, tusarnaalaatsi. Forsvari aaqqit. Taa tusarnaalaatsi. Forsvari aaqqittariaqarpoq, ajorujussuarmik ajorpoq. Måliinnaqattaarpoq ajornanngitsuaqqamik inissilaarta. Kikkut paarivagut, paarisagut. Aftalernikuuvoq ingerlaat tikittarniartut tikerilaarsinga aallartikkutta vittakkuut. Hey, una eqqaaqilaarlara, una eqqaaqilaarlara. Sukkatsereerlutik pulasut tigujuminaapput. Ajunngilaq 100 procent uanga tigooqqassuakka sukkatsereerlutik pulasut unitsittarniarsigit. Hey, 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 saamiata tungaaniinnerulaam taanna eqqumaffigissavarput. Målimiittuat imminut tatigilluarpaluk. Suu, tassa. Ajunngilaq pulatinniarsiuk uanga tigussuakka. Tassa taamatut. Taanna amerlasuutigut assersuisut ajornartorsiornerini målmandimut aamma nikallornartarami amerlasuutigut. Una killormorluinnaq indstillingeqarpoq tassa piumassusaa ersarippoq. Qaa måleriarteqattaarniarsiuk uanga tigoorassavakka. Aap. Kisianni aamma taanna mianersorfissartaqarpoq soorunami. Patrick Larsen. Tassa taanna isumaqatigiissutigerigaat. Isorliup tullia. Saamiata tungaaniittoq Patrick Larsenip qaangeqattaarpaa unamminerup aallartisimalaarnerani. Angutimmarik Kreutzmann taakugu inissimmat aatsaannguaq team timeoutimik isumaqatigiipput taava Isorliup tullia illuatungaaniittoq taava Patrick Larsenip misilissavaa taannali iluatsinngilaarpaat. Nikolaj Berthelsen. Iluatsinngeqalaarluguli. Knud Skifte aportaammat tassa arsarneq tukatsilaalaarpoq massakkut. Tassa naligiilernerminni siuaqqaarusupput tamarmik. Suu. Uani Knud Skifte aamma saamiata tungaanut inissinneqarsimavoq. Tassani aamma ajornartorsiut tassaniingaatsiarami. Aammalu assersuilluarneratigut Nagdlunguarmiut arsaq tigoqqippaat. Tunniunnerlutik Alfred. Minutsini kiataatigut tigummimmagu. Suu. Qanorluunniit tigunikitsigigaluarpugut, Harbeeksiugaluarpalluunniit taanna minutsini marlunnik naleqartussaagami. Suu. Uani arriillisinnerani aamma takussavarput. Aajuna. Aap, aajuna. Harbeeksiinnaanngilaq. Suu. Tigugaajuna. Isumaqataavallaanngikkaluarpoq. Immaqa aamma sukataarnerup pian kisianni mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuugami aamma Knud Clausen Skifte. Suu. Taamaattumik sakkortuuliornerit sakkortuallaat tulliuttut tamarmik minutsini marlunni anisinneqarnermik kinguneqartussaagamik Akutaani Kreutzmann, Inuuteq Silassen Dahl. Isertillugulu. Tassalu Aqissiaq 13-eqarpoq. Tassa Arsaq atorneqanngitsoq baanimut isillatsiarami. Taakkua aamma ajutuussutaasinnaagamik takuneqanngitsoorlutik tummarneqarlutik. Taakkua immaqa illuatungaani arsamik pinnguartut tassa isertitsineq atortussaatinneqanngilaq. Soo. Uani arsaq atunngitsoq isertitseriarnissaq sioqqullugu. Sikkareeraluarlutik atortussaajunnaartippaat. Taava taanna sekundit ingerlagallartussat qassiussanerpat. Soo. Taakkua aamma ilanngaatigineqartussaassagamik. Tassa sekundit. 12-12. Aamma Aqissiakkunnut qinngarnalaarunarpoq taanna una unammineq naligiiffiusoq. Aammalu apeqqutaatinnagu isertitsiinnarput. Albert Lyberth Laugesen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taamaasilluni Aqissiaq målimik ataatsimik siuarsimaqqilaalerpoq. Minutsit tallimat sekundillu 20 amigaataapput muminnissamut. Eqqaasitsissutigilaarsinnaavarput muminnermi minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata iligiinni ukunani unammisuusuni aqutsisuusut oqaaseqartilaarumaratsigit. Suu. Unammineq nuannerluinnartoq massakkut ingerlanneqarpoq Nagdlunguakkut. Periarfissarsiorput unamminermi naligiileqqinnissaminnut. Patrick Larsen isertillugulu uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Arsaq tiguniapiloortorujussuugaluarpaa. Suu. Taamaattorli arsaq kaavisilluarneratigut Immanuel Lennert qaangerlugu isertillugu. Minutsit sisamat, sekundit 25, Albert Lyberth Laugesen uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat Aqissiaq målimik ataatsimik siuarsimaqqilaalerpoq. Muminnermi tassa Nagdlunguarmiut taanna aamma eqqartorsinnaasaasa ilagivaat ukua immikkut paarineqartut marluk pissutigalugit allat inissaqartippallaarnaveersaarnissaat kingulliit marluk Albert Lyberth Laugesen akornusersorneqarpiarani isertitsivoq. Suu. Tassa maannakkumuugallartoq ataasiinnarmik. Knud Clausen skifter. Niels Jørgen Jensen. Ataasiinnarmik arsartumik. Dommerip tallinik ivippaa. Arsarluartoqanngilaq. Kisiannili iligiittut arsarneq Vitalius Lennert isertitseriarniarnerani. Sakkortuallaamik sinaatungaaninngaanniit sakanneqartoq dommeri naliliivoq, taamaalilluni Johannes Mike Rosing aajuna arriillisinnerani angumeritsiarparput. Minutsit tulliuttut marluk Aqissiaq arsartumik ataatsimik ikinnerugallassaaq. Nagdlunguarmiut arsartumik ataatsimik ikinnerulaareersut minutsit tulliuttut Aqissiaq Lars Møller. Ikinnerussuteqalaartussaassaaq. Lars Møller tangiartorneqarnermi kingorna piareeqqissimarpasippoq. Taamaasillutillu unammisut tamarmik 14-eraarlutik maanna naligeeqqilerput. Team timeout Aqissiarmiuninngaanniit piumasarineqarpoq. Tusaariartigu Angutimmarik Kreutzmanniunerussagunarpoq uani minutsimi oqaluttussaq. Knud Tannersen, ilasiisissaaq. 2 minutter qanoq Clausi aniseriarlugu. Ilasiisissaaq. Ilasiisissaaq. Amigarpugut, aa, eqqarsalaariarta. Unammiinnassavagut, 3 meterniarsarilaarta. Aikuna flo, talerpiata tungaanut naamik, ja qailumoorlaarta. Tikitsaqqaarput. Ammalerpat, taakungassaagut. Skænaqqissinnaava. Ja. Fløjuanga. Eqqaamallugu anisussaq, målmand paarlatsissaa. Så, ila. Qassut. Forsvar, ila. Ingasak, assut. Målimiittuusoq anisikkallarlugu saassussinermi arsartut arfiniliuniassammata Aqissiarmiut maanna taamatut isumaqatigiipput. Taavalu sekundit ingerlaniassammata frikastertinneqarnissaq taanna anguniarlugu immaqa inummiit inummut unammillernissaqartaassavaat. Suu. Tassa ukua Suli taamatut ingerlapput Angutimmarikkut akutaanerlu immikkut paarineqaannaavipput. Taamaakkaluartoq ullumikkut soorluuna Aqissiakkut arsarnerat ajunnginnerusoq. Ippassaq unammineq eqqarsaatigalugu. Akutaaneq Kreutzmann tunniuteriakkani målimiittuusoq isertipallattariaqassavaat. Aammalu taannali suli angumerineqanngitsoq Niels Jørgen Jensen isertitsivoq. Knuuti, Knud Clausen Skifte. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Tassa. Qanormita una naammasseriassavaat. Iluatsinngeqqalaarlugu tassa målimik ataatsimik kinguaqqallattaaleraluarlutik Nagdlunguarmiut maanna målimik ataatsimik siuaqqapput. Jørgen Veteland måleriarnera assersuarneqareersoq Malik Rosing kiserngorluni aammalu annaanneqarluni. Ingerlatinniarsiuk tigoqqassavakka. Suu, tassa. Asuliinnaq oqarsimanngilaq. Ulapipput massakkut minutsit marlorujussuit suli amigaataasut. Soorlumi arsaq tutsinneqalaarluni Nagdlunguakkut eqqissillutik saassussineq periarfissarsiorpaat. Niels Jørgen Jensen, Lars Møller. Aammalu målmandi qulaallugu. Taamaattut måli qasseraarfiginerpai. Suu. Lars Møllerip uani unamminermi isertitaasa arferngat. Taamaasilluni Nagdlunguaq målinik marlunnik siuarsimalaalerpoq. Minutsini marlunni anisitaasortaqarneq Aqissiap uani målinik marlunnik kinguaqqalissutigivaa. Suli periarfissannguinnanngitsoq uani isertitseriartoqarnerani Nagdlunguaq suli siuaqqinnerunissaminut periarfissaqalerpoq. Soorluuna aaqqissuisuninngaanniit arsanik atorneqanngitsunik pinnguartut taakkua. Suu. Nakkutigineqarnerusariaqassasut. Aappassaa uani unamminermi naligiiffioqisumi arsaq unamminermi atunngitsoq isermat nalunaaqutaq unitsillatsiarneqarpoq. Taakkua aamma ajutoorfiusinnaagamik arsaq unamminermi ilaanngitsoq aamma massakkut. Tassa aaqqinneqartariaqavippoq massakkut. Aamma aaqqissuisuninngaanniit tassa maannakkut højttalerikkut nalunaarutigineqalerpoq meeqqat arsaannik pinnguassanngitsut. Tassa aamma angajoqqaajusut unammisunut pissangaqalutik isiginnaartut immaqa meeqqatik pinnguaqatigiittut massakkut. Knud Skifte. Måleriaraluarnera. Sekundit 25. Angutimmarik Kreutzmann. Assorsuaq piumassuseqarpasilluni uani unamminermi unammivoq. Suu. Målinik kiassutaasoq taamaasilluni ataasiinnanngoqqippoq, sekundit 18-it taamaallaat amigaataapput muminnissap tungaanut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Piffissaqarluarput periarfissap takkutivinnissaata tungaanut utaqqinissamut. Isiginnaartut nipitoorujussuupput, sekundit tallimat taamaallaat amigaataasut. Tassa toqqaannaq iserteriarneqartussaassaaq, takanna Albert Lyberth Alaufesen asseeriarnermini seeqqumigut annersimarpasippoq. Unamminermi peqataasinnaajunnassappat assersuinermi inissaq annertooq akisussaaffigimmagu amigaatigineqassaqaaq. Suu. Takussavarput qanoq uani annertigisimassanersoq, sulili isersimaannarniarpasippoq. Assippiannginnami qanorpiaq ilinersoq. Takingaatsiarput assersuisut. Suu. Lars Møllerimi centimeterpaalunnik anginerugaluartoq taamaattormi arsaq målip tungaanut aallaraluarpoq. Mumipput Aqissiarmiut 15-eraartut, Nagdlunguarmiut 16-eraartut. Tassa minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiikkallassapput. Minutsit taakku qaangiutilerneranni muminereernermi minutsit 30 kingulliit aallartissallugit piareersaleriarpata unammisuni aqutsisuusut oqaaseqartilaarumaarpugut maanngaanniit napangiarlalaariarluta. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.